Ochu chimudiantu anzambi atondewa azila akenewa walenu mutima wa ushona nilui nikurizoza niko wahamu mutima nikudumumika nakudowa ila nikudana kena muntu na mukwawu nikuri muntu ukweti mulonga na mukwawu wa mwana keni neitaya na kenenu enu kuri mwanta ninenu na wa ilenu choti mayuma yejimi alunji kukukenga dikukwasweja kununga antuhamu itezenu kuunda kwa Kristu kuyuli munyichima yenu dichicha itambikililu mumuzimbawu ikalenu akwaku sakilila nawa nikuri muntu mukweti mulonga na mukwabu wa mwana keni nichaya na kenunu enu kuri mwanta ninenu nawa ilenu chochi itezenu izuda Kristu dilumba mimudenu na mana heshima muditangishanga mudikonkomwenanga muntu na mukwawu na masamu natumina nitumina twa uspiritu na kumwimbila nzambi na kulunga munyichima yenu nikuri muntu ukweti mulonga na mukwawu wa mwana keni nichaya na kenenu enu kuri mwanta ninenu nawa ilenu chochi ukweti mulonga na mukwawu wa mwana keni nichaya na kenu enu kuri mwanta ninenu nawa ilenu chochi Colossiens 3 verse 12.
kushika